soifua manuia sa moa i lau whaasausaunga le ni fo i vae ngole aso. I le lua le Samuelu o lor mata apa isfo mel valu wa alfa i upo iwa. O lo ia ina se tala i le atalii o Davita o Absaloma. Le atalii sa ia tomu fai e foua le malo mai loni tama. Mai tala tuspaia o Absaloma o stangata au le tele. Le ngata ilea ai sa mita Absaloma o na olona lau. Te tonu e tele ni mea na mita ai ma mi mita ai le nei atalii. Le ngata o lona tūlanga i le tino. A o lona manatu o ia o le atalii o le tupa. O ia tau mawhai ai e whao e se mai. Ma ave se ina le malo mai lona tama o Davita. E te tonu fo i o se langona leo le laulangi o tatu iai. Te le tangata o manao i le pule. E le ngate lea ua vaai lona poto ma lona atamai. A tonu o ni whaai longa ua ia maua. O whaile ma awala wana le ilo ai lona teitai po le pule ia te ia. Leo whaafonga i le ne yaso. E tonu lea ua au mai i le tala lea se whaa o onga. Mo lo soifua ma lo ola. Whiana e tinga lue ai. Ma lue ma le wha maoni. A tonu e lea tamai. E poto fo i le tangata o lo o whai mau teitai. A le tala le tuspaia. Ia iloa ona e awa. I le pule po le o lo pulea oi. A tonu tūlanga le na manatu iai Absaloma. O ia ai maua lalo i lona tama o Davita. Ai le ngate lea o lona tūlanga o iai le tupu o matua. O whaile mawala o mana oi Absaloma. E fo ua le mano. Te tonu le nei tuaso a iei stangata whapena. Wa e manatu i lo tūlanga mawalunga. A se poto ma se atamai wa e maua. A ua nei ngalo ia te oe o le tala le tuspaia. O le wha mawalunga. E wha mawalalo ina oia. Mai na ua whita iai i au na Davita ma Absaloma. O na sola leo Absaloma. Whai mele mo le mau le tuspaia. O na le ulu o Absaloma o se la ulu matangofie. Masalo ai na filele ai le la ulu o Absaloma i le vao li langi ma le rolangi. Se yo ai ina ua lave la vea lona la ulu i le la au. O na alu lea o le whaalata po o le solfanua. A ua lave mawina ma ua whapena o na whaale tonu ai Absaloma. Tau le vao le langi ma le rolangi. O le ata le nao le tangata wha mawalunga. Le ngate lea o le alo mawhauwhau o lo e manatu ai o le tangata poto po le tangata atamai. O le ngalo ia te oi. Wa mai Absaloma se wha o onga le mo oi moa. A ua tātou te wha te tai iai. Wa na paua na le me moa. O le sa meme o vai le vao le langi ma le rolangi. O le alo wata mai. Wha ngalo wata mai. E te ilo ai o na pūlea le lei o tātou loto. Pūle le lei ai i tutonu o malo. Pūle o ainga. Ai masi o e kalesia. O i lato wolo te ita ia malo. Te ita ai le me whiranga lo ai le tua. A o oi o lo au auna. Au auna i le o se pūle. A o oi o le au auna. E te usta ai mai whalongo i lo te itai. I lo tala tuspa ia. E le iai se avanoa na tuua iai e yoapu. E ui ai na ufai mai Davita i o tau alo lofa i le atali o Absaloma pe au tau maua. Ai whaafitai mo ia. Na alofa Davita i lo na atali i le teimi na avatua i le tala o maliu Absaloma. Ai uti whaafitai ia yoapu. Na te le tuua se avanoa. E whaola i le tangata whaamawununga. Na whaafonga i nei aso. A tau no lo sao o tau fiti. O lo le lei le tūlanga o lo e iai o no lo poto ma lo utamai. Ai vai oi o tonga fiti e le umi. O iai mandai o tonga fiti. Ai le umi. Au e ngalue i lalo o lo te itai. Ngalue ma le whamaoni. Au e mana o e whae ina. E leo le whao o le pule. Ai ai lo teimi wa umano whatūlanga i le tua. Pe a whai e te whamaoni leo lo whai ma te itai. E iai lo tai ao. E whae ai nai i tātou. Mai le tala le tuspa ia. O whita iai Absaloma ma au na Davita. O na sola lea. O le alo uta mai.
le alo poto, le alo wangava, e au noa male tua, e au whaafonga ile ne yaso, e ia ile aso e te solai. Mana i se wha o onga au mai molo so i fumara wola, au tatu wola ile lololangi le nei, ola ile loto maulalo. Mai tala tu spa io i lato umo e loto maulalo, e fai i lato matali i ole tua, ai le ngate lea, fa mai e fai mo na tofi le nou. Amri le tua i lo whaafonga ile ne yaso, ono Yesu. God bless.